w kategorii efektów. Dziękuję. Red, mag-hi ka. Magluto muna tayo ngayon ng chicken adobo. Tam stoi. A, jest. Ren! Metylów widzę, już pan napiłeś. Ja? Kawa tylko. Ano ginawa mo rin? Camera shy. Huwag kang mag-shy-shy. Wow, ang ganda. Happy birthday. Thank you, Ren. Cooking time. Adobo chicken. Have you tried any Ha? Rin! birthday? Happy birthday to me. Guys, luluto po kami ng lumpia. But this time, it's gonna be a chicken lumpia. Yeah, chicken lumpia. Because the birthday boy is a vegetarian. And Yes. Tapos ako naman, pansit. pork. Pansit ang luto ko. So, pagbibigyan namin yung birthday boy. Polisz gołąbki. Gołąbki. Polisz gołąbki. Guwomki? Guwomki. Ah, video? Video. Gusto ko niya. Kunyari, di ko alam. Video to ha? Kasi, Ang ginawa mo rin? luluto ng chicken lumpia at pansit. Pansit. Wow. Very Pinoy. Ano yun? Buksan mo. Ano yan? Ito request ni jowa niya. Wow. Bumba. Nalagyan ng tubig sa Oh, happy birthday! Niech żyje nam, niech żyje nam. Zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyje nam. Niech żyje nam, niech żyje nam. Zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyje nam. birthday! Nasza 50. Wish! A pomyśl sobie, Poszło bez bakterii. a pomyślałeś życzenie? Pieniądze, wiesz, a przecież to... Jezus, Ja nie muszę niczego ukrywać. Jeszcze? Jak to jeszcze? Już to wszystko na kredyt jest. Dapat yun pa lang eh. Yung stolats na yun. Weź to zostało tam. A tak. Smacznego. Tak, szczęście, że dzisiaj Romek sam nie... Bardzo dobre. No, pyszne. Naprawdę dobre. Naka-plastic. Smacznego. Cheers. Takiego przestoju nie? Ale już prawie zjechało. Cheesecake? Klienci przychodzą, to leci Dulce de leche. są zdecydowani. Dulce de leche. Jest, cheese sernik. Tam więcej. Było tak, że no tak było na Yeah. paru... There's caramel, chocolate, cheese. On chyba potrzebuje być w lodówce, wiecie? Yeah. You have to. Okay. Jeśli nie żyjemy, Yun pa lang. to właśnie ja mówię, bo jak się... One more. Ah, sige. No słuchaj, mówię, no, do tego domu ten dół, ale też Thank you. problem z prawą ręką. Cheers. That is for you. Ale następne spotkanie się okazało, że to ta lewa strona tak naprawdę jest do roboty. od tego właśnie. Tak, że to całe napięcie... Masarap. Tamtąd- Masarap to malamig.
Malaking Ayaw ko yelo. ng ayaw ko ng yelo. Ja robiłem tam... Balik na natin itong plato. Saan ka kami? Ale to jest na zasadzie takiego... Takie góra to jest dosłownie 2 sekundy i puszczy. Ja mu to O, opowiadam. polar. Tamten to znowu te gumowe kładzie bańki, albo te próżniowe. Że tam kładzie bańkę i powietrze odsysa, nie? I on mówi, że że ta woda, to powietrze trzeba było to poprzebić. Nic nie widzimy tutaj. We don't see nothing. Nie muszę. Skórzyny, Zdrowie. skórzyny pa un glas. Sepulwa. Za pół wieku Mariuszka. Sepulwa. 100 lat. So, like... No, no,